Shalom teman-teman sekalian, salam berkat dan salam sejahtera saya ucapkan. Selamat bertemu di dalam siri Memimpin Seperti Yesus, Leading Like Jesus. Semoga saudara, saudari semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. Hari ini kita masuk ke dalam siri yang kelima, yang saya tajukkan sebagai fokus sebagai seorang pemimpin. Saudara-saudari, pelayanan kita sebagai seorang pemimpin akan ditentukan oleh dua perkara. Perkara yang pertama ialah prioriti kita dan yang kedua ialah pressure ataupun tekanan dari orang lain. Jikalau kita tidak menentukan apa yang paling penting di dalam pelayanan kita, kita akan dihanyutkan oleh agenda orang lain di dalam hidup kita. Banyak orang akan mempunyai idea-idea untuk kita lakukan di dalam pelayanan kita. Ada yang baik dan ada yang kurang baik. Jikalau kita tidak mempunyai fokus, saudara-saudari, kita akan tertekan untuk melakukan banyak perkara di dalam pelayanan kita. Tidak kira sama ada perkara tersebut adalah yang mahu Tuhan lakukan di dalam pelayanan kita. Oleh itu, sebagai seorang pemimpin adalah penting untuk kita mempunyai fokus dan prioriti di dalam pelayanan kita. Sama seperti cahaya, saudara-saudari. Cahaya matahari yang biasa tidak akan ada kuasa untuk membakar. Tetapi apabila kita memberikan cahaya tersebut satu fokus dengan kaca pembesar ataupun magnifying glass, ia akan mempunyai kuasa untuk membakar, kan saudara-saudari? Lebih daripada itu, apabila kita memberikan cahaya dengan lebih fokus lagi, cahaya tersebut akan menjadi laser yang boleh memotong besi. Sama juga dengan pelayanan kita sebagai seorang pemimpin. Apabila kita memberikan fokus di dalam pelayanan kita, kita akan menjadi lebih efektif. Yesus memberikan kita contoh. Di dalam Lukas 2:41-52, ada menceritakan tentang Yesus sewaktu masih berumur 12 tahun, dikelilingi oleh guru-guru Taurat di Bait Suci di Yerusalem. Tiap-tiap tahun, ibu bapa Yesus akan pergi ke Yerusalem untuk menyambut perayaan Paskah. Apabila mereka pulang, Yesus tertinggal di Yerusalem dan ibu bapanya tidak menyadari hal tersebut. Mereka sepanjang hari mencari-cari Yesus di antara kalangan kaum keluarga dan kenalan mereka. Tetapi tidak ada yang tidak dapat menemuinya. Mereka pun pergi ke Yerusalem. Kembali, selepas 3 hari, barulah mereka menemui Yesus yang berada di Bait Suci. Dia duduk dikelilingi oleh guru-guru Taurat sambil mendengar pengajaran mereka dan menanya soalan. Semua orang pada ketika itu yang mendengar Yesus kagum akan pengertian dan jawapannya. Ibu bapa Yesus, Maria dan Yusuf bertanya, "Anakku, mengapakah engkau berbuat demikian terhadap kami?" Ibu dan ayah begitu bimbang mencari engkau. Nah, Lukas 2:49, lalu Yesus menjawab, "Mengapakah ibu dan ayah mencari aku? Tidakkah ibu dan ayah mengetahui aku harus melakukan kerja Bapakku?" Nah, Yesus dari awal lagi tahu apakah yang harus dia lakukan tentang kerja Bapaknya di dalam hidupnya. Yesus sentiasa fokus di dalam hidupnya. Lukas 5:91, tatkala waktunya sudah dekat untuk Yesus diangkat ke syurga, dia menetapkan hatinya untuk menuju ke Yerusalem. Lihat saudara-saudari, di dalam kesibukan pelayanan, Yesus tahu fokusnya dan menetapkan hatinya untuk menuju ke Yerusalem. Walaupun dia tahu di Yerusalemlah dia akan diseksa dan disalibkan. Di dalam Yohanes 17:4 juga, di antara perkataan-perkataan Yesus yang terakhir ialah, "Aku telah memuliakanmu di bumi ini dengan menyempurnakan kerja yang kau amanahkan kepadaku." Inilah fokus pelayanan Yesus, untuk memuliakan nama Bapa dan menyempurnakan kerja yang Bapa telah amanahkan kepadanya. Saudara-saudari, Yesus menyatakan di dalam Yohanes 19:20, sebelum dia menghembuskan nafasnya yang terakhir dan menyerahkan rohnya, dia menyatakan tetelestai ataupun sudah selesai. Soalan saudara-saudari, apakah Yesus telah menyembuhkan semua orang? Jawapannya tidak, bukan? Teman-teman sekalian, apakah semua orang telah menjadi orang Kristian ataupun orang yang percaya? Jawapannya
Tidak semua. Apakah semua orang dunia telah mendengar berita baik? Jawapannya pun tidak semua. Nah, lihat di sini saudara-saudari, di dalam pelayanan sebagai seorang pemimpin, ada banyak perkara-perkara yang baik yang boleh kita lakukan. Tetapi, kita tidak boleh melakukan semuanya. Apa yang penting ialah untuk kita melakukan dan menyelesaikan apa yang Yesus mahu kita lakukan di dalam pelayanan kita. Orang yang memberikan impak yang berkesan di dalam dunia ini adalah orang yang kebanyakannya mempunyai fokus di dalam pelayanan mereka. Mereka fokus kepada beberapa perkara sahaja di dalam hidup mereka, bukan 30, 40 ataupun 50 perkara. Jadi, adalah penting untuk kita tahu apakah prioriti panggilan hidup kita. Panggilan kita masing-masing adalah unik, kan? Sama ada kita hidup dengan prioriti ditentukan selaras dengan panggilan Tuhan untuk hidup kita, atau kita hidup ditentukan oleh tekanan ataupun pressure dari orang lain. Inilah peringatan yang mahu Tuhan sampaikan kepada kita untuk hari ini. Sebagai seorang pemimpin, haruslah kita fokus dengan panggilan Tuhan di dalam hidup kita. Fokus adalah penting. Amin, saudara-saudari. Iblis boleh melakukan dua perkara di dalam hidup kita sebagai seorang pemimpin. Dia boleh mengacau bilaukan kepimpinan kita dengan kita melakukan perkara yang salah ataupun tidak betul. Dia juga boleh mengacau bilaukan kepimpinan kita dengan memberikan kita terlalu banyak perkara yang baik untuk kita lakukan supaya kita hilang fokus. Pelayanan kita sebagai seorang pemimpin mempunyai potensi yang amat cerah, tetapi potensi tersebut tidak akan menjadi nyata jikalau kita tidak menentukan fokus kita. Amin, saudara-saudari. Tuhan akan menggunakan hidup kita dengan sangat efektif sekali hanya apabila saudara-saudari menjadi seorang pemimpin yang berfokus. Amin, teman-teman sekalian. Mari kita berdoa. Tuhan, kami telah renungkan hari ini tentang dasar kepimpinan Yesus yang kelima, yaitu fokus. Hari ini kami minta pertolongan Tuhan untuk kami mempraktikkan prinsip yang telah kami pelajari. Pimpin kami Tuhan, di dalam kami menjalani hidup kami dengan melakukan dan menyempurnakan panggilan Tuhan yang unik di dalam hidup kami. Biarlah kami menjadi seorang pemimpin yang berfokus. Inilah permintaan kami. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami berdoa. Amin. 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 Terima kasih saudara-saudari. Sampai kita bertemu sekali lagi. Tuhan memberkati. Shalom.